Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali bersama saya di Kereta Api Nusantara. Kali ini saya menyempatkan waktu lagi ya buat hunting. Kali ini di Desa Ransamaya, tepatnya di sebelah selatan lapangan Ransamaya. Jadi itu motor saya di sana, itu parkirnya di lapangan ya. Nah di sini saya lewat jalan setapak, terus turun ke sini. Nah di sini agak besar nih jalannya, bisa dilewati motor juga, tapi untuk motor harus lewat sana ya. Oke, di sini barusan ada sawung galih lewat ya, tapi tadi hampir aja nggak rekam ya karena saya baru nyampe. Nah kita lihat untuk relnya ya. Jalurnya jalur ganda, itu arah barat, dari sana arah barat, lalu dari sana arah timur ya, dari arah Purwokerto dari sana. Itu yang ke sana terus, habis tikungan itu mentok, terus belok kiri itu Serongan. Nah ini saya di sebelah barat Serongan ini, barat agak jauh, nyampe 1 kiloan mungkin ya. Nah oke, seperti apa kereta api yang melintas di sini ya, kita lihat saja guys. Manahan.